Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ, студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Ди нэтыныр щӏэддзэнщ иджыпсту къытӏэрыхьа хъыбарымкӏэ. Ныжэбэ Дзэлыкъуэ, Бахъсэн районхэм и жылагъуэ зыбжанэм псыдзэ ящӏэуащ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм МЧС-м зэрыхуигъэфащэмкӏэ, Етӏэкъуэ унэу 93, Приречнэ пщӏы, Къамылыкъуэ 20 псыдзэм хиубыдащ. Псы къиуам нэхъ ӏисраф ищӏащ Кубэ-Тэба къуажэри, а жылагъуэм щыщ псэуалъэу 92-рэ къатитӏу зэтет унэу хымрэ щӏэс цӏыху 103-рэ къуажэ школым ныжэбэ ягъэӏэпхъуащ. Хэкӏуэда е фэбжь хэзыха щыӏэкъым, насыпыншагъэ къыщыхъуа щӏыпӏэхэм къегъэлакӏуэхэр, мафӏэсым пэщӏэт службэхэр щолажьэ. Псыдзэм ихьа жылагъуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и правительствэ комиссэр кӏуауэ хэщӏыныгъэхэр къапщытэ, цӏыхухэм ядэӏэпыкъунымкӏэ хэкӏыпӏэхэр къагъуэт. Республикэм и къэкӏуэнум иригузавэхэм гъуэгу ягъуэтынущ. Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏ къалэн зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрэ щӏыналъэм политикэ партхэмрэ цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэмрэ яӏущӏащ. Зэӏущӏэм мыхьэнэ ин зиӏэ ӏуэхугъуэхэм щытепсэлъыхьащ, апхуэдэщ щӏы ӏуэхур, коррупцэм пэщӏэтыныр, жылагъуэхэм зегъэужьыныр, зи узыншагъэ сэкъат яӏэхэм, ветеранхэм, зауэ зэмылӏэужьыгъуэхэм хэтхэм, хэтахэм сыт и лъэныкъуэкӏи защӏэгъэкъуэныр, лъэпкъхэм я зэхуаку зэгурыӏуэныгъэ дэгъэлъыныр. Кӏуэкӏуэ Юрэ къыхигъэщащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм къыпэщылъ социально-экономикэ къалэнхэр гъэзэщӏэным, унагъуэм и пщӏэр къэӏэтыжыным, щӏэблэ узыншэ къэгъэхъуным зэгъусэу елэжьын зэрыхуейр. Республикэр нэхъри ефӏэкӏуэным хущӏэкъу дэтхэнэ зыри сыт и лъэныкъуэкӏи дэтӏыгъынущ, жиӏащ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏ къалэн зыгъэзащӏэм. Зэӏущӏэм къыщыхалъхьа жэрдэмхэм набдзэгубдзаплъэу хэплъэнущ икӏи абыхэм теухуауэ унафэ ящӏынущ. Республикэм и унафэщӏ къалэн зыгъэзащӏэ Кӏуэкӏуэ Юрэ цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэмрэ политикэ партхэмрэ ядригъэкӏуэкӏа зэӏущӏэм нэхъ зыубгъуауэ пщыхьэщхьэ сыхьэт 7:20-м ди телеканалым дыщытепсэлъыхьынущ. Къэбэрдей-Балъкъэрым къызэрымыкӏуэ щытыкӏэм и режимыр къыщыхалъхьащ, апхуэдэ унафэ къищтащ республикэ правительствэм. Министрхэм я кабинетым и къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ уэлбанэ кӏыхьым къихьа щытыкӏэм. Уэшхышхуэхэм къихьа хэщӏыныгъэр сом миллиардым щӏегъу. Министрхэр тепсэлъыхьащ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэхэми. Зэӏущӏэм и пэщӏэдзэм иужьрей тхьэмахуэхэм къешх уэшхышхуэм тепсэлъыхьащ, абы бгылъэ щӏыпӏэхэм щыпсэу цӏыхухэм гугъуехь куэд къахуихьащ. МЧС-м Къэбэрдей-Балъкъэрым щиӏэ и управленэм и унафэщӏ къалэныр зыгъэзащӏэ Надежин Михаил зэрыжиӏамкӏэ, уэшхым хэщӏыныгъэу къихьар апхуэдизкӏэ куэдщи, мылъку дэӏэпыкъуныгъэ къыхуащӏэну Урысей правительствэм зыхуагъэзэнущ. Республикэм и премьер Храмов Константин министрхэр къыхуриджащ щхьэж и лэжьыгъэм и унэтӏыныгъэм жэуаплыныгъэ пылъу бгъэдыхьэну. Аращ зэлъытар жылагъуэм я псэукӏэр зэтегъэувэжа зэрыхъунуи. Апхуэдэуи зэӏущӏэм щедэӏуащ Финансхэмкӏэ министерствэм мы гъэм и япэ мазищым республикэм и бюджетыр зэрагъэзэщӏам теухуа и отчетым. Къызэрыхагъэщамкӏэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым и къэрал щӏыхуэр сом 792,000,000 хэхъуащ икӏи миллиардитхум щӏигъуащ. Министрхэм я кабинетым зэхъуэкӏыныгъэ хилъхьащ къэрал мылъкур приватизацэ щӏынымкӏэ планым. Республикэ программэхэм хагъэхьащ ӏуащхьэмахуэ канат гъуэгуитӏ щыухуэнри. Абы ӏэмал къитынущ инвесторхэр къешэлӏэнымкӏэ, щыжаӏащ зэӏущӏэм. Апхуэдэу Адыгэ псалъэ, Зэман газетхэр илъэс 93, Советскэ молодежыр илъэс 92-рэ зэрырикъур гъэлъэпӏэным теухуа унафэ къащтащ. Зэӏущӏэм и кӏэухыу Храмов Константин нобэ щыӏэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэм къытригъэзэжащ. Район администрацэхэм, комиссэм хэтхэм хэщӏыныгъэу ягъуэтам теухуа дэфтэрхэр ягъэхьэзырыну унафэ яхуищӏащ. Къыхэдгъэщынщи, ипэкӏэ зэрыжаӏамкӏэ, псыдзэм къихьа хэщӏыныгъэр сом миллиардым щӏигъуащ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм Урысейм щӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмкӏэ министерствэмрэ Къэбэрдей-Балъкъэрым и правительствэмрэ зэращӏылӏа зэгурыӏуэныгъэм ипкъ иткӏэ ди щӏыналъэм сабий садхэм зэхъуэкӏыныгъэ щегъэкӏуэкӏынымкӏэ федерал мылъкум къыхэкӏыу сом 702,000,000 щӏигъу къыхуаутӏыпщынущ. А ӏуэхум республикэм хилъхьэнущ сом 1,192,000,000. Мылъкумкӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щаухуэну я мурадщ сабийуэ миным нэс зыщӏэхуэну саду хы. Апхуэдэ сабий садхэр дащӏыхьынущ Налшык, Нарткъалэ, Прохладнэ, апхуэдэуи Къармэхьэблэ, Жэмтхьэлэ, Курп Ипщэ къуажэхэм. Нарткъалэ щаухуэ сабий садым и блынхэр ягъэуващ, СанПиным къызэригъэувым техуэу пэшхэр зэпахукӏащ. Мис детсадыр уже унащхьэ тетлъхьэну зыдогъэхьэзыр, Алыхьым жиӏэм сентябрым де духын ди гугъэщ. Сабийхэм я зытыншын ӏэмал зетхуэу хэтын хуей хуа зэрыщыту хэту мис моуэдэу дгъэхьэзыруращ. Лэжьакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, гъэ еджэгъуэщӏэм ирихьэлӏэу объектыр ятынущ. Мы щӏыпӏэм и гъунэгъуу щыт садхэм сабийхэр щӏэхуэжкъым, чэзум щытыр куэдщ. Президентым и накъыгъэ унафэм ипкъ иткӏэ япэу сабий сад щаухуащ Бабугент къуажэм. Нобэкӏэ республикэм зи школ кӏуэгъуэ нэмысауэ миниплӏым нэблагъэ сабий сад чэзум щытщ икӏи 2070 гъэм ирихьэлӏэу а ӏуэхур нэсу зэфӏахыну я мурадщ. Пщэдей Налшык къалэ щрагъэкӏуэкӏынущ къабзагъэм хуэунэтӏа акцэ. Псыежэххэр гъэкъэбзэнымкӏэ ӏуэхур къыхилъхьащ дыкъэзыухъуреихь дунейр хъумэнымкӏэ Урысей зэгухьэныгъэм. Акцэр ди щӏыналъэм щрегъэкӏуэкӏ щӏыуэпс хъугъуэфӏыгъуэхэмрэ экологиемкӏэ министерствэм икӏи абы ипкъ иткӏэ Налшык псыежэхым и ӏуфэхэр ягъэкъэбзэнущ. Псы ӏуфэхэр ди республикэм щыпсэухэми хьэщӏэхэми зыщагъэпсэху щӏыпӏэ дахэщ. Абы къыдэкӏуэу кӏэрыхубжьэрыхухэр а щӏыпӏэм къыщагъанэ, пхъэнкӏийр зыми ӏуихыжыркъым. Мы акцэр хуэунэтӏащ дыкъэзыухъуреихь дунейр хъумэным, цӏыхухэм абы гу лъегъэтэным. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щӏыуэпс хъугъуэфӏыгъуэхэмрэ экологиемкӏэ министерствэм и пресс-ӏуэхущӏапӏэм къызэритымкӏэ, акцэм дэтхэнэ цӏыхури хэтыфынущ, апхуэдэуи ӏуэхущӏапӏэхэр, цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэр, дыкъэзыухъуреихь дунейр зыхъумэну хуей псори кърагъэблагъэ. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ. Адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Фобос-центрым бгъэдэкӏ метеохъыбарым къызэритымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм къыщешхынущ, хуабэу градус 90 щыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапи щыуэлбанэщ, хуабэр градус 90 щыхъунущ. Тырныауз къалэм пшэр техьэ тетщ, хуабэу градус 70 щыщыӏэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ шэджагъуэ нэужьым къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус 92 щынэсынущ. Хуабэщ Прохладнэ, Май куейхэми, Тэрч, Лэскэн районхэми къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэу градус 92 щыщыӏэнущ. Мэшкъэтау жылагъуэм щыуэфӏщ, хуабэр градус 93 щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэу градус 102 щыщыӏэнущ.